logro mas di un pelotero no deskonosí ku ta hañando su oportunidat pa sigui ku su estudio i tambe ku su deporte den un rango di un skol hopi konosí na Tennessee ku ta hopi interesá tras di nos peloteronan di Aruba unda ku resien hopi di nos por a mira nos tin hopi rubianonan ku a ku a forma parti di e skol na TKA High School ku nos por papia nan di Nazir Bergen, Ethan Ridderstaub, Jean-Marc van der Linden ta de tresnan prome ku a forma parti di e skol. Asina hasi tremendo trabou ku awe nos tin ya kaba nos tin bishitenan na Tennessee ku ta Dion Boekhout ku huntu ku Tyvic Tromp y awokinan nos tin un di nos astronan den su edadnan den su epocanan na Aruba ta Christian unda cu lo forma parti hunto cu e dos Arubianonan hunto tambe cu Amir Bergen tambe cu ta formando parti di e team cu algun yu Corsou y kier a felicita e famia di Christian y Christian tambe pa su logro di haya oportunidad aki y asina por forma parti di e scol, sigui cu su estudio y hopefully den futuro por yega na su soño cu tur pelotero ta un MLB draft. As we know it's not easy but cu bo scol if it's not toch bo tin bo diploma y bo tin bo futuro den bo man y esaki na BMC nos ke un bia mas duna pabia na e famia y tambe na Dios Tata na tene pasenshi pasobra e ruta no tabata facil pa e famia. Y awe mucha homber por ta trankilo y ta soon pa sigui cu su etapa nobo. Mi a cuminsa cu baseball cu shete aña. Mi a cuminsa bay wak un team di Venezuela bay hunga na Pos Chiquito. Anto di nan mi a pidi mi tata pa hinka mi den un team. El a hasi tur posibel pa e por haña un team pa mi. Anto ya wak mi bo bayendo pa Merka ku pa estudio i pa beisbòl. Mi prome stap ta wak kon e skol ta, wak kon tur kos ta traha. Desde tiki pa tiki. Ku mi logra komprendé esei, e beisbòl tambe ta bin aserka. Mi mama sigurá mi chek, pero mas tantu mi tata ku a logra hasi hopi pa mi, pa mi por a logra bai afó. Famia a yuda mi hopi, pusha mi ku mi trainingnan, bisa mi bin tur dia, anochi lat mes, nan a yuda mi hopi hopi hopi.